Game, pusa versus boy ungas. Pusa versus kuting. Kuting. Balik mo natin lang ito, ha? Bata pa, marang pa. Ay! Iba pala. Sorry. Sorry. Laki yan yan. Marami yan. Suga. Nasa ilo taon yan. Baka may kagano eh. Brother na alam mo. Ako, baka malamog tol. Wala, ano lang yung malamog. Nag-defense ka naman. Ano na lang. Sumuntok ka! Sundok, wag lagi nakada-cover. Sumuntok ka! Matatalo ka na, decision! Yan, suntok! Yan, suntok! Suntok. Wag lagi nakadepensa lagi. Sige, suntok. Oo, tama na. Hop. Wala namang, ano naman, mahina naman. Mahina naman sabi niya, no? Ano naman, inaalala niya. Sigaw lang ang malakas doon. Oo. Sigaw. Experience din yan eh. Sugurin mo nga. Uga, sugod. Uber tol, pasanto ka tol. Ha? Uber, pasanto ka, palang kagante. Ito, vlog na.